Mwadzuka bwanji lero. Mkwiyo ndi chinthu chachilengedwe moyo mwa munthu. Ndi chimodzi mwa maimvaimva amene munthu wina aliyense wa moyo amakhala nawo mkwiyo. Koma monga mene zinthu zilizonse pa dziko lapansi zilili, ukapanda kuzigwiritsa bwino ntchito zimaononganso zinthu. Anthu ambiri tikukamba pano agwa m'mavuto osiyanasiyana chifukwa cha mkwiyo. Ena ntchito zinawathera, ena anamangidwa ali kundende, ena anataya moyo wawo kumene chifukwa cha mkwiyo. Mwa nkhaniyo ndi mkwiyo ndi emotion, ndi maimvaimva mchichewa, ndi chinthu choti sichikhalitsa. Mukamvaimva zimenezo kwa kanthawi kamene koko zimachoka. Ndi mkwiyo umenewo umachoka after some time. Ndi chinthu cha temporary. Moyo mwa munthu sumakhala okwiya moyo wako wonse. Olonkhani yotakhala kuti yakupyesa mtima bwanji koma suti ngakupyesa mtima mpaka kalekale. So mkwiyo umatha kusokoneza zinthu. Ndi chilengedwe chathu kukwiya kumasonyeza kuti tanyasidwa ndi china chake, kukwiya kumasonyeza kuti tili ndi boundary ena yake kuti unaka certificate pamene wakadutsa pamenepo ndi kuti zisokoneza zinthu. So mkwiyo ndi wabwinobwino ndi wanacho pali nthawi zake zimene munthu timenena kukwiya kusonyeza kuti sitinakondwere nchina chake. Koma mkwiyo omwewo umatha kukuyika m'mavuto moyo wako wonse. Kodi zinthu ziti zimene zingatikuwitse zambirimbiri. Kunamiziridwa nkhani, kuntchito kwanu kuja mwina amene ananonga katundu kapena anaba ndalama ndi ena ake, andiniyo mudzo ndino wabwinobwino simunabekena kalikonse, you are innocent. Koma pali ena ake anakakunenera nkhani kwa mabwana. Kandalama kanasowa pachacha mukafusa kutacha amene achakudziwa. Iwe nkwamba kuimbidwa milandu, weka nkumadabwanso kuti abali chundiona ine njane. Uthagwisa chiro mkwiyo ndi kusakasaka munthu amene akupanga chipongo choterocho. Mapiro ake uthoka mmenya kaya watumira nyamata kambule ndi zinthu zina zambirimbiri. Mapiro ake uthosokoneza zinthu. Kunamiziridwa nkhani. Ndi ndibwereza pano kunena kuti mkwiyo ndi chilengedwe tonse timakwiya. Now, zifukwa zoti pangisa kukwiya ndachula zochepa kwambiri zina muzidziwa ndinuyo ndipo nzambiri. Chimene mafuna ndifotokozeni pano lero nchakuti mkwiyo tisamaulole kuti uzitipanga control. Usatipangitse kupanga action ina yake chifukwa titakwiya. Chifukwa action ina iliyonse imene ungayipange utakwiya utakuononga nayo zinthu, utakupha munthu, utakuononga maubale, iwenso utaudzika m'mavuto mpaka na kumangidwa olokufa kumene chifukwa cha action imene ukupanga utakwiya. Now, ukadziona kuti wakwiya ndi china chilichonse chimene chakukwitsacho, breathe, pumani. Nzipatseni ka 5 seconds musanapange respond mwa njira ina iliyonse, musanayankhe kena kalikonse, musanapangepo act, musanachitepo china chilichonse. Zipatseni ka 5 seconds mmutu mwanumo nde mupume, kupuma kweni tukamba, breathe, kupuma. That. Mukapuma choncho ka clarity kamabwera mmutumo. Zipatse ka 5 seconds usanayankhule, zipatse ka 5 seconds usanachite action ina iliyonse, zipatse ka 5 seconds upume, breathe. Mumadziwa chimene chimachitika tikakwiya. Muli michere yambirimbiri nthupi imene makhala activated tikakhala takwiya. Achina fight flight hormone aja amakhala kuti ayamba kugwira ntchito yawo mmenemo, ma adrenaline. Ndeno pamene paja ndi kuti mtima somakhala kukankha mwazi kwambiri, uthamanga ti. Mwachisanzo anthu amene amadwala matenda uthamanga magazi, high blood pressure kapena kuti hypertension, kuchipatala amakonda kuwalangiza kuti asamakwiye. Amawaphunzitsa anger management, kusonyeza kuti usamangokwiya china chilichonse. Chifukwa mkatikati mwa mkwiyo muja mtima umakhala kuthamanga. Ndi iwe ukaonjezera kuthamanga magazi plus BP yako jotha kugwa ndithu chifukwa wakwiya. Alipo anthu ena anakuitsana ndi abale awo kandi ana awo, basi kungamba kulala tukuyamba kukali pene pati ayo ngapene sandari paka na munthu wagwa nguthera pati kupita naye kuchipatala, mwatibweresera tumalemu, mwatibweresera munthu ofa kale. So mkwiyo tendizopanga manage. Ndi njira yoyamba kuipangira manage ndanena choncho kuti onetsetsani kunena kuti mwadzipatsa ka 5 seconds musanapange china chilichonse pamene mwakwiya. Usalole kuti mkwiyo ukupange iweyo control. Malo mwake iweyo panga control. Mkwiyo unene kuti inezizi, breathe, puma. Ando machita kudzimva zona kuti apapa kamoyo kena kake kabwerera. Mtima wanga uli malo. Mwazimva zimene zili mtima wanga uli malo. Osapanga action nthawi imene ngati kungatheke chokapo pamalo amene pali chokupangitsa kukwiyacho. Chokapo kaye for a brief moment, chokapo suntha
ngati pali wina akakupanga akukuderera apanga za ndewu ayo achitsiru inu hey this and that akunyoza sunthapo pita sukuluza china chilichonse sukuluza in fact ukamakangana ndi zitsiru okuonani amangoti nonse ndi zitsiru. Point number 2, chokani poni pamene pali zokukuitsane. Tipereke chitsanzo cha mbanja kunena kuti abambo mubwera ku nyumba mukupereka mfundo zolondola ndithu kwa akazanu kuti akazanga ineyo kuntchito kulero ndakumana ndi ABCD eti ufotokoza nkhani za ku office kwanu ndenguzapeza kuti mkazi wako nkhani ya ku office chawetembenusa akubwera penocha nkhani za ku office zanu zomwe musanapitirize ndini nkhani ineyo dzulo ndapeza text message mufoni mwanomu kankazi ka ku office kwanu kacha kamene zoti atimo kumani ka nani koloko chanchani mwamba ufule inuyo mupanga tsibwana kwambiri inuyo ku office kwanu this and that. Mamuna asanapange nkomwe express zimene amafotokoza kuntchito mkazi wandula kale pene pacho ayamba kali kufotokoza ndi mamuna ndi mkwiyo ku office uja kuzaphatikizana ndi mkwiyo kamene kakauti mkazi wamba kulalamuka pa khomo basi mapeza kuti mkwiyo uja wachuluka tsopano ndi mapeza kuti akuyankhano za mwano zija iwe uli ndi chinthu choti chakulemera kale mu mtima. Akazanga ndangofika kumene sinakhale ndi 5 minutes yomwe ndimafuna ndingokufotokozerani mene kuntchito ndayendera komanso zimene zachitika kumeneko zandipweteka moyo iyayi neso mafuna ndifotokoza nenso zanga ineyo this and that zimene zisundisangalatsa ndo mapeza kuti abambo nosapya mtima pene pachara iwe zimene mapanga zandiphulisa ngozi tsiku linali zakupulisa ngozi kuti chani zakupulisa ngozi kuti chani ngati ufuna usango ndimenya bwanyi ndimenye mapeza kuti auza ndimenya kuchita kuyandikira mkhulu mako yankhulika mkhulu ndimenya umene sifuna ndimenye sikudona ndimenye ndi mwatsoka iwewe tempa yakula kwambiri ndi mbama ili mwankazi mbama yochokera pa mkwiyo umene mbale wanga ndiyopsa kwambiri umbeseka mbama mkazi wagwa pansi magazi amba kutuluka mphuno ndi mkhulu momwe kuti iwe kwamba kungwiragwira kuntembenuzira ku mkazi ako zikhala bwanji wamba kupoma mubanika tipange bwanji koita na maneba zakhala bwanji kodi maneba usaona kuti zala zadinda kunkhopeko kusonyeza kuti wapatsidwa chibagera kapena mbama yopsa kwambiri ndi mapiro ake amadziwa kuti mwamenya mkazi kuti zakhala bwanji ineyo yeyo amanduza zoti timakambirana za kuntchito then anazamba panga mwano ndi amanduzana kuti ndimenye ekena komandi kuti nangu sizimamveka kupita naye kuchipatala mwatibweresera munthu ofa kale ino nkupita kundende moyo wanu wonse ntchito maidandaula ija yasandukano kavuto kakang'ono kwambiri you'd rather prefer mukanangozisiya sonkomwe nkhani zija ana anu akula opanda bambo ana anu akula opanda amayi umasiye ubwera popanda pake ndabamba nzanga mabanja amuchonde ukakhala kuti uli ndi mkwiyo otero mkazi wamba kulalamuka moteromo thawapo pali ma situations otero nkhani nangopeka chitsanzo koma pali nkhani zambirimbiri zimene pangakhale kusamvana pakati pa inu ndi akazanu chonde chokanipo musapange action ina iliyonse musayankhule so ino muli ndi mkwiyo chifukwa uyakuyankhula ndi high energy wakwiya kukuwa aliyense wa palibe atamve nzake nde zikhozanso kutheka kuti pamene paja mwapangaza chonchozo mwamenya mkazi sanafe koma anavulala pang'ono kamwina sanavulale sonkomwe koma chifukwa chongomenya kukhako iyatha kupita kwina kulikonse kwakusumirani ndipo mutha kumangidwabe komanso atha kupita kandi kwawo akanena version ya nkhani yake yosemphana ndi meneyo cholinga kuti nkhani yake ikome ndipo akwawo ankhulupirire akwawo atha kunkhulupirirade chifukwa nkhanza mwanjira ina iliyonse palibe kholo limene ngalole kuti mwana wake adzivutika ndipo akwawo makolo ake pokhulupirira Yesu Khristu akulakwa akuteteza mwana wawo ndi zabwinobwino but iweyo unatenga action yolakwika osamapanga act. Silence is golden. Khalani pay for 5 seconds, breathe, then chokaniponi pamalopo chokani ndithu sunthani physically musunthe kaye mwina mungoenda puka for 30 minutes koma ndichoka kumene kuntchito ndendizenda no brother chokapo mwaimva nkhaniyo chimodzimodzi sino atsikana zanu somalimbirana amunazi we mese ndakupeza kuyankhulana ndamunanga ngenge iyo nkupita kumene kucha kwanza koko mkazi amene ukuona ngati afuna kulande mamunayo basi kwamba kankudzura madred umene kuti yesero ekalo kankudzura madred basi pakanza kuja thapya pene paja mabala mutu monsemu magazi chuchuchu amalakwitsa kupanga chibwenzi ndi munthu wokwatira ndizoona mistake imachitikayo nchachabe ndi mistake idi koma zimene mwapangazo nzabwino mwayankha bwino nkhaniyo your response has been
ultimately bad. Munali ndi munda umene anakusira na gogo anu. Ndeno pobwera mkulu wina kosadzuka bwinobwino basa udzapanga claim kuti malo ndi anga. Mwina afuna ngokuberani. Chilungamo chake akuchidziwa kuti malo atufuna tingoba. Zizi kupwetekani ndithu zimene akupangazo nzowawa. Inu sona mnthu akandipanga chonchi. It's painful, very very painful. Koma kodi nthawi ili nyamulizi kwanje kuyamba kukhapana nawo pamunda paja. Iwe amene ukakhapewe upezeka kuti uli mavuto kuli zambiri zoti zikhoza kuti kuyitsa. Anthu amapanga zinthu zopsetsa mtima. Amuna ako atopanga chinthu chokupsetsa mtima. But be grounded. Musalole mkwiyo dzopangani control. Malo mwake iniyo pangani control mkwiyo. Pofuna uzimitsa moto, sungazimitse ndi moto nzake. Kapena ukatenga parafini kapena petrol kumathiraso pa moto pomwepo. Ndikuti moto umene usuzima yaye. Moto umene uzingoyakabe. Pofuna kuthetsa vuto, sititenga vuto lina kuti lithetse vuto limene lolo. Ayi. Umatenga njira ina yabwino. So musalole kuti choyipa chikugonjetseni. Koma ndi chabwino kugonjetsani choyipa. Tengani 5 seconds nthawi ina yonse imene mwakuya. Breathe. Pumani. Breathe deep ndithu. Pumani ngati mukupanga sai. Lolerani anthu akupangeni judge molakwika. Lolerani mukhale opusa kwambiri lero. Zabwino bwino anthu akonene ngati chitsiru. Amenya kumasana bwezere. Adawa analanda mkazi. By the way, mkazi salandana, mamuna so salandana, makhala awiri wapanga decision yawo. But anyway, analanda mkazi. Ndiye basa palibe chimene anapanga nangozisiya. Yes, my brother, unapanga zabwino. Awatu mamuna wana atengera, koma palibe chimene anapangapo. Don't worry my sister, it's okay. Keep your cool. Ndizabwino bwino. Sumuna lose yayi. In fact, mwadziteteza. Wasankha mtendere wopulumutsa mtima wako. Ngati muli mbanja nkhani chamuzayamba nthawi inake mitima yanu itatsika nonse. Ngati uli kuntchito basi mupeza munthu wina akuthandizeni kukambirana nkhaniyo kandi abwana anu kandi ndani wako HR amene angakuthandizeni kuti musolve nkhaniyo ndi koweka nzanu kuti musamadani pa kampanipo ndi zina zambirimbiri. Musapange choyipa china pofuna kugonjetsa choyipa. Koma m'malo mwake ndi chabwino gonjetsani choyipa. Ukatero m'bale wanga wopulumutsa mtima wako. Ndine Nelson Nkhata. Mukhale ndi tsiku labwino.